Diyos maray na hapon mga tugang maluhod po ang gabos sa pagpamibikan orasyo emperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Ak, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga lasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaom mo kan sa mga pangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, day minasabutan asin na otob, an sa imong kabutan, natamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, huli ka na sa mong masalang gibo, asin ngunyan, namamatean minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pa ang mga natural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong makasaalan, ilikay mo kami, an sa mong mana mumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhaning tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging marasponsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Ak, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Pagirumdum po sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa, mantiniron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalos po. Ngunyan po, ikalimang Domingo, kan Paskwa, kan pagkabuhay liwat. Isabay man po niya to sa satong pagpamibian mga minasunod na mass intentions. Mga pasasalamat for stable job in the ship sa kahagadan ni Eric YG Buhay. For birthday blessing sa kahagadan ni Francis Habines and family. Thanksgiving man ni Angela M. Los Baños, asin kan sa iyang pamilya, ni Jessa Lique and family. Birthday blessing to Charito Cordia, dulot kan Cordia's family. Thanksgiving man ni Jerome Das, asin kan sa iyang pamilya, ni Ryan Altabano, asin kan sa iyang pamilya. Para sa kapahingaloan kan mga kalag, para kay Roy Randolph, sa kahagadan ni Biol Bernal, para kay Cecilia, requested by George M. Lorica Sr., para kay Anania, hali kay Aurora Liandelar, para sa kalag ni Aaron, hali kay Sandra Nunez, and BIR friends, para kay Jerry, hali kay Bruce and Eva Torres, para kay Jesus, hali kay Jessa Lique and family, para kay Johnny Jr., halik sa Sarsa family, para sa kalag ni Ricardo, halik kay Ryan Altabano, asin kan sa iyang pamilya.
Matindog na po ang gabos at sinsarabay niya tong awiton an awit sa pagpuon. Dan kabagulang nagsira na, nakulang biyayang mga nagsira na. Sa ngaran ka namasin kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagulang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pag-isumaro kan Espiritu Santo, mapasaydo ka boss. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa ka boss mga tugang. Maray na hapon man po, Padre. Ako unta, an sa tuyang mga kasalan, nga ni magkano kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita ka boss, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko rin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pambibi sa gurang ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin bakapatawadan sa tong mangkasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagat kaguninungan sa mga taong marayan buo. Ginoong mami ka, rinurok yawi ka, siya sa mami ka, pinapamurawan ka, pinapasalamatan ka. Uli ka na kulamon kamurawayan, kagurangan na Diyos sa akin, Diyos sa mga kakamang, kagurangan aking mukong Jesucristo, kagurangan na Diyos, Cordero ka Diyos, aki ka naman. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kang inawan, kahiraki kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kang inawan, ako ang sa mong pakimaheran. Ikaw na nagtutukaw sa noo ka naman, kahiraki kami. Kay kasanaan banal, ikasanaan kakurangan, ikasanaan mo kalangkan. Jesucristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Amen.
pamibi kita. O Diyos na makakamhan, asin ding kasagkoran, danay nahamanon mo sa muya ang sakramento kan Paskwa, tanganing an mga pinaghanigo mong baguhon, huli kan banal na bunyag, magdulot kan dakol na bunga sa tabang kan sa imong pagbantay, asin itugot mo na makaabot sa mga kaugmahan nin buhay na daing kasagkoran. Huli kay Jesu-Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay si dagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matugaw po para sa liturhiya kan tataramon. Minsan si Pablo nagkasala, inako siya nin bilog kan mga disipulos, inisarong pagpahiling sa satuya, manungod sa grasya asin pagkaherak ni Kristo, tinutok doon kita ngunyan asin inaagyat, nakuguson ang mga tawong naghihingawang magtalikod sa kasaalan, asin nagmamawot na maghampang sa Diyos. Siringin ang Diyos enot na nagpatawad sa satuya, himatayon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Pagdatong sa Jerusalem, nagprobar si Saulo makihalubilo sa mga disipulos. Alagad natatakot sinda gabos sa iya. Dai nagtutubod na disipulo siya. Kinuha ni Bernabe, dinara siya sa apostoles, asin isinaysay sa inda kung paano nahiling ni Saulo sa dalan ang kagurangnan. Nagtaram nga ni sa iya. Asin kung paano kaprangkang naghulit si Saulo sa Damasco, sa ngaran ni Jesus. Kaya nagkaiba-iba ninda sinda. Naglalaog, nagluluwas sa Jerusalem, prangkang nagtataram sa ngaran kang kagurangnan. Nakikiulay man siya asin nakikidiskusyon sa mga Helenista. Alagad, hinihinguan niya sindang mapara. Pagkaarami ininggayo kan mga tugang, hinatod siya sa Siraria asin isinubol sa Tarso, an simbahan sa bilog na Hodea, Galilea saka Samaria, matuninong, naguuswag asin naglalakaw sa pagkatakot sa kagurangnan, asin nagdadakol sa ranga kan Espiritu Santo. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Maguumaw ako sa imo kagurangnan, sa tahaw nin sa imong banwaan. Mag-uumaw ako sa imo kagurangnan, sa tahaw nin sa imong banwaan. Hali sa imo an sa kong umaw sa dakulang pagtiripon. An sa kong mga panata, uutubon ko sa atubang kang mga may pagkatakot sa imo. Magkakakan an mga mapakumbaba, asin mababasog. Uumawon an kagurangnan, kan mga nakikihumapot sa iya. Mabuhay an sa indong puso, sagkod lamang. Mag-uumaw ako sa imo kagurangnan, sa tahaw nin sa imong banwaan. Makakagiromdom asin mabalik sa kagurangnan, an gabos na puro kandaga. Magsasamba sa atubang niya, an gabos na kapag-arakian kan mga nasyon. Mag-uumaw ako sa imo kagurangnan, sa tahaw nin sa imong banwaan. Siya sanaan sa sambahon kwan mga nagtuturog sa daga. Sa atubang niya, maglulukmo an gabos na naghihiling sa alpog. Asin an sakong kalag, sa iya mabubuhay. Mag-uumaw ako sa imo kagurangnan, sa tahaw nin sa imong banwaan. An sakong mga ginikanan maglilingkod sa iya. Isasaysay kang kagurangnan sa mga maabot na kapag-arakian. Ipag-uusipon an sa iyang kasuriputan sa banwaan na mamumundag, gibo niya. Mag-uumaw ako sa imo kagurangnan, sa tahaw nin sa imong banwaan. Sa ikaduwang babasahon, tinatawan kahalagahan ang pagkamuot sa gibo asin sa katotoohan.
Inaagyat kita ngunyan na ipahayag asin ipahiling niyato an sa tuyang pagkamuot, asin pagtubod sa paagi kan sa tuyang mga gibo, asin pagiging totoo sa satuyang mga buhay, an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Juan. Mga aki kong padangat, dai kita mamuot sa tataramon ni sa dila, kundi sa gibo asin katotoohan. Digdi maaaraman ta na sa katotoohan kita asin sa atubang niya mapapatiwala ta an satong puso. Minsan pa sa laon kita kan satong puso. Urog kadakola ang Diyos sa satuyang puso asin aram niya an gabos. Mga namumutan, kung dai kita sinasala kan satong puso, igwa kitang sarig buot sa Diyos. An anuman nahagadon niya to, makukuata sa iya. Huli ta inuotob ta an sa iyang tugon, asin ginigibo ta an uyon sa iyang buot. Ini an sa iyang tugon, magtubod kita sa ngaran kan aki niyang si Hesu Kristo, asin magkami noroot mootan, siring sa itinugon niya sa to. Ang nag-uutob sa iyang mga tugon, nagdadagos sa iya, asin siya sa iya. Digdita aram na nagdadagos siya sa to, sa espiritu na itinao niya sa to. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukiyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa mga disipulos, "Ako ang tunay na balagon, asinan sa kong ama, iyo ang parataman. Ang lambang sanga sa sako na day nagbubunga, hinahali niya. Asinan gabos na nagbubunga, linililigan, tanganing urog na magbunga. Kamu malinig na huli kan tataramo na isinabi ko sa Indo. Magdagos kamo sako, asin ako sa Indo. Siring nan sanga day sa diring makakapagpabunga, kun bako padagos dayaon sa balagon, siring man day kamo, kun day kasako, kun day sako magdagos. Ako an balagon, kamo an mga sanga. Ang nagdadagos ako, asin ako sa iya, ini ang nagbubunga nindakol. Hulit akon mayo ako, mayo kamong magigidibo. Anday sako magdagos, itatapok sa luwa siring sa sanga, asin maalang. Titipunon sinda, isasapog sa kalayo, asin masusulo. Kung magdagos kamo sako, asin ang tataramon ko magdagos sa Indo, an anuman na buot nindo, hagado nindo, asin mapapasa Indo. Digdi na papamuraway an sa kong ama, na magbunga kamo nindakol, asin magi ko kamong mga disipulos." Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos mga tugang, nasa ikalima kitang Domingoan sa tuyang liturhiya, nasa ikalimang Domingo, kan panahon kan Paskwa o Easter. Kung kang last Sunday, nag-focus kita duman kay Kristo bilang marhay na pastor. Ngunya na Domingo sa tuyang liturhiya, pinagpapamidbid giraray kita duman sa ideya na si Kristo iyo ang balagon, Jesus as the vine. Kaya ining sa tuyang liturhiya, pinagtatauan kita nin pagatid-atid
kung ano anbut sabihon sa giraray kan Paschal Mystery ni Yesu Kristo sa satuyang buhay mismo asin man sa buhay kan satuyang simbahan. Saro sa pinakadakulang tema paano kan bagong tipan. Iyo an pakisumaro nyato kay Jesu Kristo sa paagi kan sa iya na pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Iba't ibang lingwahe ang pinagagamit kay ini. For example, si Saint Paul, ginagamit niya sa mga phrases arog kan in Christ, kay Kristo. O kaya kita sa mga limbs kan hawak ni Kristo. Si San Juan, padagos na pinag-uulit na si Yesu Kristo, asin siyempre ang Ama, iyo ang nagdadago sa satuya, asin kita man nagdadago sa sainda, abiding. We make their home, or they make their home sa satuya, asin ang pagkabuhay liwat ni Yesu Kristo, iyo ang nagdadara kining mas harane, mas intimate, mas hararom na relasyon na Diyos nun, asin daga nun, sa atubangan niya to. But before that, sa ngunyan na sa tuyang liturhiya, pinag-iimbitaran kita that we remain in Christ. Araw kan mga sanga sa balagon. Sa paagi kan pagrekognisir niya to, kan trabaho na ginigibo kan mahal na Diyos. Asin iyo ini ang pinag-highlight digdi sa mga babasahon na sa tuyang nadangog. Duman sa enot na pagbasa hali sa gibo kan mga apostoles, si San Pablo, formerly known as Saul, na-convert baga siya ni Yesu Kristo mismo kan siya nagpapasiring duman sa Damasco. Ngunyan yaon siya, ipinagpepresentar sa Kristiyanong komunidad as a natural so reaksyon kan mga tao, takot sinda. Ta siguro, igwasin ng kamidbid, igwasin ng kafamilya, igwasin ng namumutan na pinadakop ni Saulo, asin ipinagadan duman sa mga soldados. So natural sa inda na matakot. Bako madali na magtiwala sa sarong tao na pinaghiling mo na kalaban. Pero ngunyan yaon digdi si Bernabe na nagtutubod kay Saulo na tunay nang nagbago. And he was able to convince others to accept this Saul, a new convert to the faith. Pagabot man niya to duman si kaduang pagbasa hali sa enot na surat ni San Juan. Simple man sanan pinagtataram. Kinakaipuhan niya to na magtubod kay Kristo, asin kinakaipuhan niya to na mamot sa lambang saro. Pasil na katukduan, dipisilo na isabuhay. Hulitaan logic kaini ni San Juan, pag ngaya ka mo nagtutubod kay Yesu Kristo, asin ining pagtubod na ini, mas lalong nagrararom ang pagsabot niya to kan misteryo kan mahal na Diyos. Asin pag inako niya to si Yesu Kristo, then we must love everyone, especially those who mistreat us the most. Ninhuli nga yata arog kay ni si Kristo nabuhay. Pinatawad niya nga ni sa mga tao na nagkulog sa iya. Asin magigibo niya to iyan if and only if we abide in Christ. Digdi malaog sa tuyang ebanghelyo. Narumduman ko lamang so istorya duman sa Tournament of Roses Parade duman sa Amerika. Igwang dating sinurat na article manunungod duman. Susarong kumpanya nagbale digdi sa Tournament of Roses Parade. Ang pangaran kang company, iyo ang Standard Oil Company
Mas midbid niya to ngunyan sa pangaraninda na Chevron. Magayunon sa indang ginibong float, pero duman sa katahawan kang parada, so float kay ining Chevron, nagpundo. As in, syempre, ta nagpundo, di man makakahiro, so nasa likod. Ano ang rason? Nawaranin gasolina. Nawaranin gasolina, so kumpanya na nagpapabakal nin gasolina. So the directors of the Chevron float had done everything. Nagplano sinda, maraiso sa indang pagplano. But they neglected to avail themselves of their company's vast resources of oil. Too often, we also see this happening to us. Kitang mga Kristiyano, maskian sa tuyang mga simbahan, we can break down at the middle of the parade when we neglect the source of our strength and power. That is why when we fail to abide in Christ, we render ourselves ineffective. Ang susi digdi mga tugang sa pagiging epektibo sa satuyang Kristiyanong pagkabuhay, asin man kung kita magpuproduce nin bunga sa satuyang buhay, bako ninhuli aram niya to ang Biblia. Bako kung gurano kita kahaloy magpangadji. Bako kung anong mga activity kang satuyang simbahan ng satuyang pinagdudumanan. The key to being used greatly by God is abiding in Christ. Ang imagery na pinagpe-present digdi sa Ebanghelyo, iyon na ang Diyos. Siya ang vine dresser. May tagsadiri kang ubasan. As in, midbid niya ang lambang kahoy. Ang lambang vine sa iyang ubasan. Kung paano nga magtalubo, ining sarong kahoy na ini, anuan kay puhan kang kahoy na iyan, nuarinin da kay puhan ang pangangaipon na iyan. So, ang kahoy na iyan, it remained with the vine dresser for a very long time, decades. Kaya namimidbidan kang vine dresser ang lambang kahoy, ang lambang tanom sa iyang ubasan. Ninhulit ang gabos na iyan, unique as in different. Pinagpapahiling kaining imagery na ini, ang tender and loving care kan satuyang Diyos Ama sa lambang saro sa satuya. When He wants to produce more fruit. Pinapahiling kaining imagery na ini, kung gurano namumuot ang mahal na Diyos sa tuya. Tangani sa na mag-produce kita nin bunga. Ang sarong may tagsadiri nin ubasan. Maski kita, kung may nag-aalaga kita nin mga tinanom, we will not immediately cut off unproductive branches. Nagtatao kita nin tsansa, tangani na iyan, nakahoy na iyan magbunga. Kung ang vine dresser always cut off unproductive branches, the vine dresser would never get any fruit. Tapit, para putol mo nga ni. Similarly, arog manda kay ni ang mahal na Diyos. Rather than cut us off when we do not produce fruit, God lifts us up where we can bask in the sun. Asin makuan niya to ang mga nutrients na kinakaipuhan para magtalubo. So yes, it is true that simple knowledge of the Scripture is not enough. To produce fruit, we must abide in Christ. We must abide in the vine. Anong but sabihin kaini sa ordinaryo niya itong pagkabuhay? Anbut sabihon kay ni mga tugang, ang pag-produce niya to nin bunga sa satuyang buhay espiritual, bako automatic. Taminsan paano nasasabutan ko,
na, Father, oral daw man ngaya ako dyan sa St. Jude, pero gari ngayon warang nangyayari sa kuya. Oral daw man ngaya ako nagpapangadji, pero gari warang nangyayari sa tuya. How many times have we heard people saying, if someone is really a Catholic Christian, they will automatically bear fruit? No, they won't. Not according to Jesus anyway. Because we cannot produce fruit on our own effort. Only God can produce fruit in our lives. Iyon itong pagpapagirumdum ni Jesucristo, digdi sa tuyang ebanghelyo, na kaya tasa ng magbunga kung kita yaon kay Kristo. And abiding in Christ is not automatic either. Pag nagpasimbahan kita, automatic na. Because if abiding is automatic, Jesus would have commanded His disciples and us to abide. Magayunon nga ni ining konteksto kay ining pagbasa nin huli, isinabi ini ni Jesucristo kansinda na mamanggi. After kapamangging iyan, maduman si Jesucristo sa Getsemani, sa sarong hardin, asin duman siya arestohonin mga soldados. Anong ginibo kan mga apostoles, kan mga disipulos duman, kang nahiling nindang nagdadangadang na su mga soldados kang Romano, mga Roman soldiers, nagdurulag, abiding, nagdurulag. Nakasabi pa sa na si Jesucristo, if you abide with me, you will bear much fruit. Pirang oras nagkalipas, kururipas. So abiding is not automatic. Yes, it is something that we are commanded to do, but it is also something that we must make sure we are doing. Abiding means to remain, to live, to stay well, to dwell. Bako ang abiding buntog sana. Tama na ngayon magpanguro sampang kang St. Jude, okay na iyan. Bako po iyan. Essentially, abiding in Christ begin and continues by believing in Christ. Araw kan pagkaresibibagan niya to kan buhay na dayong kasagkoran, sa satuyang pagtubod kay Jesucristo, we experience eternal life here and now by continuing to believe in Christ. But of course, we must understand that this abiding, that this being one with Christ, is more than just believing in Him. Nagtubod na nga ako, Father, okay na iyan. Mala, digdi sa kaduwang pagbasa, hali duman sa enot na surat ni San Juan, sinasabi sa tuya, if you abide, then you must also love one another. Walk as Jesus walked. Be strong in the faith and do the will of God. That is abiding. Igwada kay itong sarong lalaki, ang ngaran si Danny Simpson, nag-star sa Canada. Kang 1990, very desperate ining si Danny. Tawara na siyang resources, as in wara pa siyang skill, tangani na mag-survive. No, dahil siya nakakahanap din trabaho, so wara siyang pagkakan. Wara na siyang kwarta, as in grabe na sa iyang pagtios. Nawawara na siya nin options. Kaya anong ginibo kay ni Danny? Kinuha niya subadil na pinamana sa iya kan sa iyang ama, na pinamana man duman kan sa iyang lola, sin kang lolo. Nagduman siya sa sarong bangko. As in pinag-hold up sa bangko. Nakakuha siya nin around 6,000 Canadian dollars. Pero sa giraray, palpak man giraray ining pag-hold up niya kang bangko, asin na aresto ining si Danny. Duman sa trial, duwang bagay, importantihon na bagay ang nangyari. Enot, pinagsentensyahan ining si Danny nin 6 na taon na pagkapreso.
So his opportunities to succeed in life drop to the minute or nagpara-slim na susayang chances. Pero ang pangadua na dakulang naaraman kang korte, kan paghiling ninda kang ebidensya, ning badil na ginamit ni Danny duman sa pang-hold up, sarong antigo na badil. Gibo kang Ross Rifle Company kang 1918. Ang value, 100,000 Canadian dollars. Lugi. Naghabas siya, asinakuan niya, 6,000 Canadian dollars. So kantidad kan sa iyang badil, 100,000 Canadian dollars. Yauna palan kay Danny, so sa iyang kaypuhan, without even knowing it. Siring man sa tuyang buhay, God will not ask us to bear a certain kind of fruit without equipping us to bear that fruit. Kadakol sa ng regalong pinagtataw sa tuyang mahal na Diyos, an sa iyang tataramon, sa Jesucristo mismo, an sa tuyang mga sakramento. We have got more than we need already. So let us abide, let us remain in God. Let us trust Him to produce fruit in us as we continue to love others and live as Jesus lived. Let us continue to trust that as we allow God to dwell in us richly, we will follow through on His promise to us and we will produce much fruit if we but remain in Him. Amen. Matindugpuan ka, boss. Sa tuyang ipahayagan, sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako, sarong Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin keso Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa magadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hale sa magadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tookan Diyos amang makakamhan, hale duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parpakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. mga tugang itaas niya toan sa tuyang mga pangangaipos sa tuyang Diyos Ama, an sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyuga an sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan magkasararo na maging sarong tunay na komunidad na nagbubunga nin pagkamuot asin katoninongan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing bilang mga sangakan balagon, putulon taan mga daing pakinabang, asin paurugon ang mga marahay sa satuyang buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang pagkamuot, bakong mga tataramon, kundi tunay asin buhay na nagrurumpag, kan mga ulang nin pagkaungis asin pagbasol, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing bilang mga Kristiyano, sangaran kan pagkamuot ni Kristo, magsanggawad kita sa mga nagihelang, mga nagsosolo-solo, asin mga isinikwal sa satuyang komunidad, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang magadan, makapahingalo na sa Diyos, sagod pa man, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Langit no Nama, giyahan mo kami sa dalan nin tunay na liwanag, mamatayan milugod ang kusogan sa imong kapangyarihan, mantang naglalakbay kami pasiring sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Daig
Magpamibikaw mga tugang tanganingan sa ko asinan sa idong atang, mako malugod kang Diyos sa mang makakamhan. Ako un malugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog yang banal na simbahan. O Diyos, kaming ginibo mong mga kasumaro kan saro asin nangungurog na pagka-Diyos sa bagsikining sinasambang pagtinautauhan kang sakripisyo, nagikimaherak nagibuhon mo tanganing siring na minimidbid mi an sa imong katotohan. Kami manlugod makasunod kay yan huli kan mga marahay na ugali, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinagkakaligtas. Na ikakagurangnan ni pagrukiyaw sa gabos na panahon, at ang aning mas mamuraway na harubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Huli na sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal binabago, asinan karahayan kan buhay, binabalik sa imo kay Kristo. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, naguugman gabos sa bilog na kinaban, patinganan mga lagito na virtudes, asin mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ni Galanggadan Banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon. Nagwa siya ning tinapay asin pagpasalamat binaakidi, asin dinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako ka mga boss asin magakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man baka pamanggi, pagwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako ka mga boss asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, idi pag-ibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkabuhay mo liwati pinapahayag, sagod na Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagagadan asin pagkabuhay liwat,
Nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis tin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumdumang kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Birhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaituban na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kan Diyos no nakaugalian na ngahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamuan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Asihan kapangyarihan, siring mo
Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan ni tirataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Papatinarauan kita kan tandaanin katuninongan. Peace be with you po. Kasalan kan kinaba, Kahiraki kami. Kordero ka Diyos na nagpapara ng mga kasalan kan kinaba. Kahiraki kami. Kordero ka Diyos na nagpapara ng mga kasalan at ginaba. Tawi kami in katuninongan. Mga tugang uyan, Kordero kan Diyos, Jesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa takuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Aw kasi dugo ng Kristo sa buhay. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa God paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Marhay na pastor, pagkanigon mo ang tabayan an sa imong banwaan, asinan mang karnero na tinubos kan mahal na dugo kan sa imong aki. Magkano ipamugtak mo sa sabsaba na din kasagoran huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matuko po para sa announcement. Magkakagawa po ng second collection para po ini sa Sunday. Anatin po niya to sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo. Nag-abot po sa 30,151 pesos asin 65 centavos. Ana ambag niya to sa siring na oras na misa. Ipo an 4,085 pesos asin 75 centavos. Sa anticipated mass po, 2,911 pesos asin 15 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 5,039 pesos asin 25 centavos para po ini sa Good Shepherd Sunday. Sa Mayo 3 sa God 11, magkakagawa po nin misa novenaryo para kay Our Mother of China sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Sa mga mabot po maging novena mass sponsor, magpalista na sana po sa opisina. Sa Mayo 1, iniimbitaran ang gabos na makisumaro asin magpartisipar sa Inang Magayon Maritime Procession and Grand Marian Procession. Ang schedule of activities iyoan minasunod. Alas 4 pagkaaga, misa sa Pierre Canhoroan. Asin isusunod tulos ang prosesyon sa dagat, puun tiwi sagkod sa Sawangan Park, Legazpi City. Alas 12 nin odto, pagsabat sa Sawangan Park, Pahingalo. Alas 4:30 nin hapon, misa con celebrada, panginginoto ni Bishop Joel Bailon. Alas 5:30 sa hapon, pakatapos tulos kan misa, Inang Magayon Grand Marian Procession, puon Sawangan Park, Sagkod Albay Cathedral. An imahe man po kan parokya na Our Mother of China, asin Our Lady of the Poor, mapartisipar sa nasabing aktibidad. Sa Mayo 4, alas 5:30 sa hapon, ang misa asin isusunod tulos ang Inang Magayon Grand Aurora poon Albay Cathedral sa Good St. Raphael Parish, Legazpi City. Iniimbitaran man po ang gabos na magdalan kan Horoan, a Bicol musical, base sa obra ni Mr. Abdon Baldi Jr., an istorya kan 8 milagro ni Nuestra Señora de Salvacion, an aldaw nin pagtatanghal, asin venues iyo an minasunod. Mayo 10 alas 6 nin Banggi, Ibalong Centrum for Recreation, Legazpi City, para sa Second District Audience. May 17 alas 6 nin Banggi, Bicol University, Tabaco Campus, Tabaco City, para sa First District Audience. Matindog puan gabos. Ang gagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Asin espiritu. bendisyonan ka mo kang Diyos na makakamhanan na Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw ka mo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.